بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Баккъалла АллахӀ Дала боху Ша Шех кхеранчаьрций, Шена муьтӀахь хилчаьрций цхьаьна ву Ша боху. Веза-Сийлахь лекхина волчу Дала, АллахӀ Дела вайца волчарах дойла вай. Дала боху Шен къудсий хьадисехь: «يا عبادي», хӀай Шен леш, «إني حرمت الظلم فجعلته محرما بينكم فلا تظالموا». ХӀай Шен леш, баккъалла зулам дар Шена хьарам дина Ша. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш Ша воллушехь, Шена зулам дар хьарам дина Ша, «فلا تظالموا», вовше зулам ма делаш. «يا عبادي», хӀай Шен леш, «كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم». Шу ша верриге тилла ву шуна, шу ша верриге нийсонна тӀера дӀатойжина ву шуна, Ша нисвинар воцург. «فاستهدوني», Шегара нийса некъ бехалаш. «اهدنا الصراط المستقيم», я АллахӀ Дела, Хьайн нийса некъа тӀехь нисде Ахь тхо бохуш, Шегара нийса некъ бехалаш, «أهدكم», Ша нисдийр ду шу. «يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم». ХӀай Шен леш, шу ша верриге меца ву шуна. Шуна рицкъ луш верг Ша ву шуна, Шегара дехалаш, Ша лур ду шуна. «يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم». ХӀай Шен леш, шу ша верриге беркъа ву шуна. ТӀейогӀу хӀума йоцуш, шу ша верриге беркъа ву шуна, Ша тӀедухар доьххарг воцург. «فاستكسوني أكسكم», Шегара дехалаш, Ша лур ду шуна. «يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم». Денахь, буса къинош летош ма ду шу. Денахь, буса къинош летош ма ду шу, шу къинош гечдеш ма ву Ша денахь, буса. «فاستغفروني», я АллахӀ Дела, гечдехьа суна алий, даггара Шегара гечдар дехийша, гечдийр дара-кх Ша шуна. «يا عبادي», хӀай Шен леш, «إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني». Шена дан цхьана а кепара зе ма дац шу. Шена дан цхьана а кепара пайда ма бац шу. «يا عبادي», хӀай Шен леш, «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا». Шух ша верриге, адамех верг, жинех верг, хьалхарнаг, тӀаьхьарнаг, ша верриге цхьаъ санна, Делах кхоьруш чӀогӀа дог, дика дог долуш хилчий, Шен мулкехь, Шен долахь долчун тӀекхетам ма дацара. «يا عبادي», хӀай Шен леш, «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك مما عندي شيئا». Шу ша верриге цхьаъ санна, уггар Ӏеса дог долуш хилчий, Шен долахь дерг эша цхьаъ а, цхьана а кепара эшар ма дацара. «يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني». Шух ша верриге, адамех верг, жинех верг, хьалха кхоьллинарг, тӀаьхьа кхоллар верг, ша верриге цхьана аренахь дӀа а хӀоьттина, «فسألوني», хӀораммо шена-шена дезаш хила долу мел дукха хӀума далахь, хӀораммо шега и дехчий, «وأعطيت كل إنسان مسألته», хӀораммо шега мел доьхуш долу хӀума хӀоранне делчий, «ما نقص مما عندي إلا كما نقص البحر إذا أدخل المخيط». Шен долахь дерг эшар ма дацара, хӀорд чу маха а Ӏоьттина, оцу махано хӀордах эшор долчул а бен. «يا عبادي», хӀай Шен леш, «إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها». Аша мел деш хила долу хӀума дӀаяздеш ма ду ша. Аша мел олуш долу дош, аша мел боккхуш болу ког, аша мел кховдош долу куьг ша дерриге а са а еш, дӀаяздеш ма ду ша, кханалерчу къематдийнахь мискъал зарратал дикий, мискъал зарратал эшна а доцуш, дуьззина шуна гур долуш ма ду и кханалерчу къематдийнахь. «فمن وجد خيرا فليحمد الله». Кханалерчу къематдийнахь шен Ӏамалийн тептар тӀехь диканиг шена карадахь, «АлхьамдулиллахӀ» алий, Далла хастам белаш. «فمن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه». И доцуш вониг шена карадахь, шен дегӀана бен бехк ма биллалаш, аьлла-кх Дала. Веза-сийлахь лекха волчу Дала къинхетам бойла вайх. Мархий бутт хаза дӀабели вайна, амма Делаца йолу уьйр даиманна а хила езаш ю шуна вай. Мархий бутт дӀабели вай, амма вовшашца болу къинхетам, вовшийн гӀо деш хилар и даиманна а хила дезаш ду шуна вай. Веза-сийлахь лекха волчу Дала хӀара марханаш юха а кхаба могушалла, ийман, доьналла лойла вайн массарна, Дала къобалдойла вай марханаш. والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الحمد الحسن، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.